Choro parpik anlo alangli aphan tame. La-an sotse nangchinghondun thek apot. Kardom guys, pini abang ke Sar Mongol Sing family aphan chetong dam pusi pu dasi, non dam pu yo pu itum jot abang thom yo. Abang ke Remong sangho pu Bebe sangho lasi hadak pale pen. Video lang pamo lapen non itum marketing lang pi alo. Athai ke candidate chari ke. Au, betul aku lah. Yeah. Nangli chelat non bang ya. Dak mali, tam na. Time lo bang yo. Nangli chelo guys yo. Sar Mongol Sing family hem lo yo. Oh, wah. Standard tan pha yo. Karbi hem pu ke lason heng theng song ta kedo ta kenangsot ho. Lake hako pen rol lo. Wah. Oh. Oh, lason lo. Oh iya. Guys, nangli chipeng ni phong an yo. Oh. Hang, oke. Angton anta adap peme kardom de ho lapen non abang lo pulotangte jo lapu itum aphan hedi nangchinghondunpik lapen netum a-video hedi langver tho. Masi nangchetong pu alanglitum abang ke lasi. Oh, pu alanglitum aphan neli isi ning kangsam mate kachinghon pen ajoine neli isi share po ho vangpi do yo. Isi alanglitum aphan kati masi neli ready lo. Choro parpik anlo alangli aphan tame la-an sotse nangchinghondun thek apot. Labang ke pu alangli sar bai tu phone do yo. Di adim pen bang pen non hem kita apa yo. Ya video ta lasi YouTube channel ta yo sekarang sering dong tha ko subscribe tha lapen support tha. Alam ta YouTube channel ta chini lang lasi. Chok chini lihat ta dia dan alam ta chini ta. Kan ini ta thek lang lapen tham ne lai ta thek lang lasi non chini lang. Lasi video lan dan guys.